¿Sabías que el yoga facial funciona para relajar toda la zona de la mandíbula y por ende ayudar a tu bruxismo? Si estás sufriendo bruxismo por la noche y no sabes qué más hacer porque eso ya llega al dolor de cabeza, porque ya llega a molestarte en tu día a día, te invito a practicar esta rutina de masajes para que puedas relajar toda la zona de la mandíbula, la zona lateral del cuello y un poco todo lo que es postura. Así que, sin más, te invito a practicar esta rutina juntos. Te voy a pedir que tengas las manos limpias, la cara limpia y también toda la parte de los trapecios, cuello y mandíbula hidratada. Vamos a comenzar dándonos pellizquitos en la zona lateral del cuello, en este músculo de aquí. ¿Por qué en el cuello? Porque muchas veces la tensión viene del cuello. Entonces te vas a comenzar dando pellizquitos. Nunca vas a tocar la parte de adelante, sino de los costados. Vas a inhalar. Exhalar por la nariz. Y pellizquitos. Eso es. Y masajea pellizquitos. Y 10 segundos más. Pellizquitos. Y suelta. Inhalo, exhalo. Y suelto. Ahora con tu nudillo vamos a comenzar a masajear la zona de la mandíbula, digamos, desde el hueso del pómulo hacia abajo. Y vas a masajear redondito, aflojando esto. Inhalo, acomoda tu postura, hombros alejados de las orejas, eso es, y masajeo, relajo esta zona, suelta. Un poquito más y paro. Ahí está. Y ahora vas a abrir la boca así. Y con los nudillos vas a relajar la zona del macetero. Relajo. Inhalo, exhalo. Y suelto, relajo. Ahora con tus dedos índice vas a ir a buscar el punto entre la mandíbula y la oreja, desde aquí, y vas a presionar y abrir la boca así. Y vamos a hacer 10 segundos y a la vez vas a masajear en círculo. Encuentra tu punto, más o menos desde aquí. Abro la oreja, inhalo, abro boca y masajeo. Se siente bien, siento que libero. Busca aquí, si duele, significa que hay que seguir trabajándolo. 10 segundos, inhala, exhala. Y suelta. Eso es, muy bien. Vas a soltar, tapin, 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 tapin. Y suelta. Siguiente ejercicio, con tu dedo índice también vas a empezar a hacer círculos y vas a ir bajando hasta llegar a la boca. Eso es, y relajo. Círculos y vas masajeando y vas bajando hasta la boca. Una vez más, último. Inhalo, exhalo. Eso es. Y ya que estamos desde aquí, vas a
presionar con tu nudillo o con el del medio en el punto medio debajo de la boca. Y vas a aguantar aquí, te puedes sostener así, el codo, dejar caer la cabeza y aguantas 10 segundos aquí. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Eso es. Y ahora con tus nudillos en la punta debajo de donde termina la comisura de la boca del labio inferior. Y presionas ahí 10 segundos. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo, suelto. Masaje, eso es. Y suelto. Muy bien. Continuamos. Ahora vamos a sacar la mandíbula hacia afuera. Puedes sostenerte y así. Vas a aguantar 10 segundos. Inhala, exhala. Retén el aire. No lo sueltes hasta devolver la mandíbula a su lugar. Vamos juntos. Inhalo, exhalo. Retengo, saco mandíbula. Suelto. Mueve la mandíbula hacia un lado y hacia el otro. Eso es, hacia el otro lado. Y tapen, tapen y aflojamos. Vamos a ir una vez más. Inhalo, exhalo. Segundo set, mandíbula hacia afuera. Exhala, suelta. Ahora vas a hacer resistencia con tus dedos hacia abajo y mandíbula tira hacia arriba, ¿ok? Vamos, inhalo, exhalo. Suelto. Puedes aflojar tu boca así, de esta manera, como si fueras un caballo así. Eso es. Ahora vamos a hacer como si estuviéramos bostezando, pero controlando. Vas a llevar tus manos a los costados de la cara y vas a abrir controladamente la mandíbula y sentir esta apertura hacia abajo y hacia arriba. Y relajo toda esta zona. Tapping. Y por último vamos a hacer pellizquitos suaves desde aquí hasta el inicio del cabello. Eso es, para destensionar también o eliminar las tensiones que se acumulan en esta zona. Eso es. Y para terminar, relajamos toda la cara. Cierra los ojos, frota palmas. Calientas tus palmas y apoyas suavemente sobre tus ojos. Te das las gracias por esta práctica. Que esta práctica de yoga sane, fortalezca mi cuerpo, mi mente y mi espíritu. Espero que te haya servido y
Nos vemos en la próxima.